Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Амедицина нхагӏвчва рымш йадырхӏвауата азгӏвадара хчара збзазара йахъвыквхаз ачӏвагӏгӏвчва йрайхӏвахӏвтӏ. Апсабара тшангӏанарычвгьара зарар щарда ачпарныс алшитӏ. Зкъару мчыта йгӏайуаз адзы рзы йгьырзазымхауата Къвбина кыт йгӏарыцӏалтӏ. Болжатов Муса самбола Россия апхъагылара аразна медаль йымата дгӏахъынхӏвыхтӏ. Июнь 17 Черкесск акультура тдзы апны амедицина нхагӏвчва рымш йадахӏвауата гвыргъьахъв акӏвдыршатӏ. Хӏреспублика Ахъада йыхьызла медицина збзазара йахъвыквхаз драйхӏвахӏвтӏ Правительства Председатель Аргунов Мурат. Ари атшын азгӏвадара хчара къалагӏвырква йырзынархата ажвапшдза щарда бжьгатӏ. Йалкӏгӏата йцӏыхъвахауа асквшква пандемия швхӏаусыгӏвала медицина нхагӏвква ансимшы хъацӏара гӏадырбауата, ръачӏвагӏа йамайжьауата йынхитӏ. Ауи хвыта йаму йгӏачважвалагьи гӏаларкӏгӏун. Азгӏвадара хчара щарда цӏуата йазынхауа ачӏвагӏгӏвчва йхӏаракӏу акъральыгӏва ртшхъвагаква рквнадыргатӏ. Зыхьыз гӏалыркӏгӏаз рсатыр йалапӏ айъазагӏвква Шармат Майя йгьи Агба Ирина. Йатаркӏвах ахъацӏари афырри йыргӏарбагу ртшхъвагакӏ. Йатаркӏвах ахъацӏари афырри ршвапхакӏ. «За отвагу» медаль гӏайквнадыргатӏ хӏхаквлагӏв, Къвбина кыт йауу Бала Хзыр Хӏасин-ипа. Россия ар афицер, Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йалу йхӏалъу ахвыртаква задзаз Хзыр уахьчӏвала Москва йызгӏвадара ащаквдыргылхуа айъазарта даъапӏ. Россия агӏальаматраква рхчара йазгылата йазалху операция апны хъацӏара ду гӏазырбаз афицер Бала Хзыр Хӏасин-ипа хӏйыладухитӏ. Йызгӏвадара ласыта йщаквгылхырныс йзыхӏтахъыпӏ. Апсабара акъару швабыж йымчыпӏ. Агӏвычӏвгӏвара, ауи рхъаштылта апсабара ащаквгылща псахраква кӏадарадзара аныртахъхауа гӏаншитӏ. Ауаса псабара пхастакӏ аныншарагӏан акӏвапӏ йангӏахӏгвалашвахуа агӏвычӏвгӏвыс зымгӏва шикъаруум. Июнь 15-гӏан йгӏакваз аквашуа Къвбина кыт апны зарарта йачпаз ауи йашахӏатпӏ. Зкъару мчыта йгӏайуаз адзыр ауагӏа закӏгьи рзазымхауата акыт йгӏарыцӏалтӏ. Къвбина кыт абзазагӏвчва зрыгвжважваз адзыр ахъвлапын йгӏакваз аквашуа йацӏыхъва тшарахатӏ. Зкъару мчыз адзы атолкъвынква квначвауа йласыта акыт аурамквала йымгӏвайсуан. Йъанадзаз зымгӏва зджьара акыт амгӏваква цӏнаджвджватӏ, шӏыпӏаквакӏ рпны аныкъвара йазарархауата йтнахтӏ. Ауагӏа йрызарархауата йакӏвшатӏ. Ари апш апны, йшырхӏвауала, Аллахӏ йгьузыпшӏагылуашым рхӏвитӏта, ари акыт ачӏваща йгӏаквхта ахъылагъьла йгӏаталуа адзыр акыт квабыж зарар ду ачпитӏ. Ари 10 апш ква ду гӏакватӏ. Ауи апхъалагьи дукӏ мцӏуата йара ауаса ква дута йгӏакватӏ. Зарар ду ачпатӏ, ауагӏа 14 унагӏва йрызарархатӏ, амгӏваква квабыжла йнажвжватӏ. Амгӏваквала акъвырльыхъварта нхагӏвчва адзыр зарарта йачпаз мачӏ-мачӏ йдырзахвахитӏ. Ауаса уыс шцазла Къвбина кыт амгӏваква арчӏаджьраква йырзыбжапӏ. Апсабара апхаста ацӏыхъватшараква зырхъвыхыз агвып йщаквдыргылыз ари акӏвпӏ. По поручению главы администрации Абазинского муниципального района в тот же вечер я выехал для обследования, оценки ситуации в ауле Кубина. Абаза район ахъада йунашвала йара ари ахъвлапын Къвбина кыт сгӏайтӏ. Сара мурадта йсымаз июнь 15 агӏан йгӏакваз аквашуа зарарта йачпаз, ауи ацӏыхъватшараква гӏасырнахвырныс акӏвпӏ. Абзазара йатахъу социал магӏны зму объектква рынхара гьапымшвтӏ. Йыншаз адзыр псабара йгьи техногенна нархара зму шваргӏварадра аъащаква рсатыр йгьалапхьадзам. Ауаса акыт амгӏваква чвгьата зарар радзатӏ. Ауи йгӏалцӏла амуниципал амгӏва фонд ахчала арчӏаджьра нхараква акӏвшуштӏ. Объявлено. Однако размытые внутрипоселковые дороги, они будут отремонтированы из средств муниципального дорожного фонда. Акыт администрация йгьи Абаза районла МЧС анхагӏвчва йщаквгылыз аъаща йашвхӏаусыгӏвахаз уыскӏ гӏалыркӏгӏатӏ. Акыт ахъа апны йаныргӏалу адзы златыцӏра атахъыз атруба рыцӏа хвыцкӏла йпсаххатӏ. Ауи ахӏатырла йгӏайуаз адзыр ауаъа йкӏылсырныс йахамдзауа акытла йцатӏ. Адцага зырпсахыз зегьи акыт йазарархаз ауыс зыншаз ужвыгьи йалапшуаштӏ. Аунагӏваква зарарта йачпаз, ну, йатнаджвджвагӏатӏ, йаларпӏатӏуа мгӏва уысла йгӏахъшахъыцӏын зарар шачпаз ауи акӏвпӏ. Закӏ-гӏвба унагӏвагьи йгӏанашылыз гьаъапӏ, а так апахьква квабыж йаланажвжватӏ. Ну, алацӏараквагьи ауат урыквымчважвауаштӏ. Ну, зарар ачпатӏ, йшачпаз. Ну, йырхакӏьула йгӏадрыцхьахитӏ, аунагӏва атгӏачваква йгӏадрыцхьахитӏ, йазырчпахитӏ йшатахъу апшта. Уацхърагӏара атахъыта акӏвпӏ йшызбауа. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Черкесск апны Къарча-Черкес Республикала медицина-социал рхъвыхрала абюро хъада ахъвшаракви арегионал архъйара власть органкви рацынхара йазынархаз практика конференция акӏвшатӏ. Зылшараква ахъарысу ауагӏа рбзазаща ахьчӏвра хачӏв хъадата зпахь йгылу Къарча-Черкес Республикала амедицина-социал рхъвыхрала абюро хъада джьгарта арегион архъйара власть органква рыцынхара акӏвдыршитӏ. Медико-социал экспертиза афедерал бюро ашвъаква адгалрала аквта аунашвачпагӏв Лесина Елена хӏреспубликала МСЭ анхара хвду аквылцӏауата йылхӏватӏ. И очень приятно, особенно Швабыж йсгвапапӏ згӏвадара хчарала аминистерстви швари аргваныта швъацынхауа. Россия Федерацияла йагъьу ажванхартакӏ швъарылу. Шва электрон квпшыра зму ашвъа агвныргӏврала швынхара 95% йайхӏапӏ, ауыгьи уамай гвыргъьушта йгьаъам. Июль азакӏ угӏалагата Россия апны ныкъвадыкъвара щаквыргылрала йгьи ауи рцӏабыргхарала ахабза шӏыцква абзазара йаларыжьуа йджвыквырцӏуштӏ. Згӏвадара хчарала Къарча-Черкес Республика аминистр Шаманов Казим йгӏалайкӏгӏатӏ ари абюро йгьи згӏвадара хчарала аминистерства рацынхара сабап ду шалу зылшараква ахъарысу ауагӏа рбзазара ахьчӏвра апны. Магӏан ду амапӏ ныкъвадыкъвара щаквыргылрала ахабза шӏыцква абзазара йалажьра. Июль азакӏ йгӏашӏарышвта акъральыгӏвчва медицина-социал экспертиза ахъысща йшгӏалырхуа апшта йрылшуштӏ. Дара рхъатала МСЭ йцата руыс агвындыргӏвуаштӏ йа азгӏвадара хчарта йгӏатыцӏуата йатахъу ашвъаква электрон амальла йддрадзуштӏ. Нас выделили как лучший регион в нашем федеральном округе Карачаево-Черкесию. Хӏара хӏфедерал округла швъа амдарала хӏара йагъьу регионта хӏгӏалыркӏгӏатӏ. Хӏара рцӏапаса электрон квпшыра зму ашвъа амдара хӏахъысххьан. Ауи рыцӏа йшгвынгӏвырахуш йсхӏвара стахъын. Ужвы ашвъа адгалрала анхартаква гӏамуымдауата, архъвыхраква угӏаркӏылымсуата электрон квпшыра амата йакӏвшитӏ ауат зымгӏва. Агӏвычӏвгӏвыс айъазарта апны йгӏаййырпшитӏ, йызгӏвадара ахьчӏврала айъазагӏв йзыгӏайгӏвыз архьарата уысква зымгӏва амедорганизаци хӏари йанхӏыргӏалхитӏ. Медико-социальная экспертиза апны хӏынхарта апны конференция ду акӏвшитӏ. Москва йгӏатыцӏын аунашвачпагӏвква гӏайтӏ. Лагъь Кавказ федеральный округ йауата зымгӏва гӏайтӏ схӏварыквын сыгьгӏващушым, щардагӏв гӏайтӏ. Ауи ацкӏыс хӏайгвыргъьитӏ чвгьата Къарча-Черкес апны йгӏакӏвшауа ауи аконференция. Хӏруководитель Аргунова Зурида Мухамедовна рыцӏа тӏакӏв ауи апхъала телебара гьлымхӏватӏ, газет гьлымхӏватӏ, дамейчуата постановление 582 апсахраква йгӏалалызла щарда дадынхалтӏ. Абзазагӏвчва, ареспублика абзазагӏвчва йырзыналырдзатӏ. Ауат йаквчважватӏ йахьчӏва ауат апсахраквагьи. Чвгьата хӏайгвыргъьитӏ ауат йгӏайкваз, конференция гӏайззаз аунашвачпагӏвква, бзираквакӏ хӏчмазагӏвква, хӏныкъвадыкъваква бзира щарда шырзырхуш. Хуна Фатима, Алиева Галина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза-Хӏабльа акыт абзазагӏвчва уыжвласыла медицина цхърагӏара ъарадзуш АФАП хӏазырхуштӏ. Швапшы йащтагӏайуа агӏвыра. Ужвы ареклама швапшы. 17 июля в Кисловодском цирке. Спектакль «Клоун». 2-96-58. Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Современная онкология активно развивается. Нам становятся доступны новые методы лечения. Однако ключевым фактором успешного лечения по-прежнему остается выявление заболевания на ранних стадиях. Как найти счастье в выбранной профессии? Получить реальное образование и стать крутым специалистом. Ставропольский кооперативный техникум. Знание с нами, будущее за тобой. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет: Чебоксары. С 13 по 15 июля IX Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Приём работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Июнь а 17 Хъвыжвду кыт апны абзазагӏвчва Хвытъа юрист кьангьашра арауыз анйара акӏвшатӏ. Ауи адызгалыз Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвчва ракӏвпӏ. Анйара «Правовая неотложка» зхьзу апроект апкъ йтата йакӏвдыршатӏ. Аюрист нархарала Хъвыжвду кыт абзазагӏвчва йырдырра ртахъыз азцӏгӏараква зымгӏва ачӏвагӏгӏвчва йырзынадырхарныс лшара раутӏ. Азцӏгӏараква ракӏвымкӏвагьи йапшым ашвъаква радгалра ауыс апны цхърагӏара раутӏ. Дукӏ мцӏуата йсквш 95 йыртлапӏатӏ Индикчкӏвын кыт абзазагӏв Джьджьу Хӏамзат Мухтар йпа. Закъыль цӏару, зцриква рбзибарала йкӏвыршу адада йгӏайыквчважвитӏ ари швгватра ззалхӏхуа агӏвыра. Уахьчӏвала азгӏариква рбзибарала йкӏвыршу, тынчта, пшдзата зымшква кӏвызгашауа, ауаса абажта айсра ду арыцхӏагӏараква дшӏадзата йзылазхӏваз, зныбыжь йаквнамгауата ауыс хьантаква йгӏарылсыз, гӏапсара лдзгӏара ймачӏымкӏва зчва йтшаз Йынджьыгьчкӏвын кытабзазагӏв Джьджьу Хӏамзат асквш 30-ква рагӏан йаба йкӏрагьи йсабихъа ласы йалдыргатӏ. 33-й год хӏаба рыцхӏа дыркӏытӏ. Дыркӏын, значит, хӏгӏанхатӏ, хӏшгӏанхаз ауи акӏвпӏ. Хӏан аща дгьлымамызтӏ, ахща дгьлымамызтӏ, аны дгьлымахмызтӏ, аба дгьлымахмызтӏ. Лаба мгва дтата дпсытӏ хӏан. Надрия лыхымшкӏын лан дпсыхтӏ. Абара абыргӏанквакӏ дгӏаргын адакӏв дрыгӏзахтӏ. Лан ланша дгӏалыдылкӏылтӏ ара хӏкыт. Ауаъа лан аба рыцхӏа дгӏайгтӏ. Дгӏайгын, значит, ауигьи абари авласть гӏамаз, значит, айфандква ныквырчӏвахьуаз акӏвын. Дефандыпӏ рхӏван йыцӏаргӏван, значит, дамыргын дгьгӏахъынмыхӏвахтӏ. Амлагьи ауысхарагьи дшӏадзата йыздырыз, йалачпу йауыру бзазара мгӏва гӏамыздаз Джьджьу Хӏамзат уахьчӏвала абзазара пшдзата далата, йцриква рбзибарала дкӏвыршата дбзазитӏ. Ауи йызгӏвадара шаъу йазцӏгӏара стахъыта йгӏайта дыззымбаз Хӏамзат йуысква ращтацаща датша гӏамальла йгӏаззырдыруа, дада йхъгвыргӏвауа, йызсакъуа ацриква гьмачӏым. Да. Агьи бзита. Счӏвапӏ, бара гӏальаматта счӏвапӏ, тшаспшитӏ. Къарча-Черкес Республика хвысквшала йайцӏбу, ауаса хӏуахьчӏва бзазара хцӏараква йыззырдырта, къвльайдзатагьи йыззгӏарысабапу ауыжвгӏанчӏви дада Джьджьу Хӏамзат жвынтахъа пшдза йазынадзаз, ауи апшдзараква абгата йзылазхӏвауа дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Ауи узырхӏвауа ашвхӏаусыгӏваква гьаъапӏ. Хӏамзат йгӏариквагьи ауат йгӏархъшахъыцӏхызгьи йшалу 70 йнадзитӏ. Хӏщапӏы хӏгӏаквйыргылтӏ, ашкол хӏапхьатӏ, сидырма, дасу дъазапхьушыз хӏыцӏалтӏ, хӏгӏалгакватӏ, хӏынхатӏ, абуасамцара хӏйагӏзумца хӏгӏамгӏвыстӏ, хӏтгӏачва хындзыкӏьара хӏйагӏзатӏ. Са йзыстахъпӏ ужвыгьи щардала дхӏымазарныс, абара йвнукви йправнукквагьи дырхъагылата. Хӏани хӏаби дзгӏвы хӏадзындыргылтӏ, арса закӏы хӏазыбжамкӏва хӏщапӏы хӏхвындыргылтӏ, унагӏвата хӏырчпатӏ. Хӏан рыцхӏа дхӏымахмищтара сквш 20 цӏуаштӏ. Лышӏгӏвабхара Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏайщчвакви хгӏвайщчва хӏымапӏ. Рхъыпщылакви зынгьи йгьдымрыхьтӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏабагьи дырхъарпатӏ ауаса. Хӏаба уыжвгӏандзара ансищымта телефон дхӏызнамсуата йгьцум, йшпашврыквшу йымхӏвауата. Сиздырума, хъвлапныла амш йшвчпайа, швабгума, швызгӏвадума йхӏвауата, амш апны гӏван дхӏызнаситӏ телефон. Ауаса дхӏзаъапӏта хӏабагьи. 70 хӏгӏайыцӏагылтӏ, внукызынгьи внучказынгьи прапрата хыгӏв йымапӏ. Хӏайщчвакви рхъапщылазтынгьи, племянниккви рчӏвызтынгьи, хӏа йхӏтацачвазтынгьи жвгӏвы хӏымапӏ тацачватагьи. Любой бызшва хӏымапӏ: урышвгьи, къабардыйагьи, абазагьи зхӏваз йапшта. Зымгӏва хӏырзыразпӏ, зымгӏва хӏаба гвынгӏвата хӏадзыбзазитӏ. Хӏвапсагӏвата саби щардагӏв ъагӏадзынгылуа Джьджьу Хӏамзат йунагӏва апны абагвынгӏври ацацхърагӏари рыхв рдыритӏ, ахабзакви ацӏаскви надырдзитӏ, ахӏба йажва айцӏба дарыпшдзитӏ, мгӏва йнатитӏ. Хуна Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏреспублика апхьартаква рпны алагерьква рынхара джвыквырцӏатӏ, асабиква йыздзышуаз атшпсщара гӏархьыдзатӏ. «Айачӏва чкӏвын» хӏва йызхьзу Хъвыжвду апхьарта апны йаныргӏалу алагерь анхара шадгалу хӏсюжет апны швапшы. Хъвыжвду апхьарта апны июнь ацбегӏа ашӏарышвта апычӏв классква рапхьагӏвчва рыхъазла тшпсщара лагерь анхара джвыквнацӏатӏ. 35 саби ансимшара йгӏайта рзаман джьащахъвата йыргарныс лшара рауитӏ. Алагерь мш 21 йынхуштӏ. Арыпхьагӏвчва араъа йгӏайуа ахвыцква ртшпщара шджьащахъвахуш акӏвымкӏвагьи йшсабапхуш ацӏыхъва йтагылапӏ. Азгӏвадара зрыбагъьауа, акъыль зрыпшгӏауа ахъвмарраква рзадыргалитӏ. Алагерь йгӏайырквын асабиква ранчва, рабачва нхауа ргвы гьбжам. Асабиква араъа йхъвмаритӏ, хын йдырчитӏ. Рхъвмарщаква дара йгӏалырхитӏ йшыртахъу апш, йшыргвапхауа апш. Рызгӏвадара йшалахӏуш хӏащтапӏ, араъа йнамиуа асхъан рпны йаныъу ателефонква гьгӏартыцӏуам. Араъа йгьхӏауам, телефонгьи гьгӏатхӏыргуам, йадурыквырквын йгьгӏатыцӏуам. Абар йшыжвбауа апш хъвмарымсын уыс гьрымам. Йхъвмаритӏ йашӏамсуа, йабабитӏ. Сара лагерь сцарныс йсгвапхатӏ. Сара сыгӏвзачваква Амир, Дамир, Рамиль, Ислам йгӏайитӏ ара. Сурат гӏвитӏ, домино хӏаситӏ, шахматы хӏаситӏ. Алагерь ашвква атӏищтара щарда мцӏуазтынгьи араъа уыс щарда йрыхадзахьатӏ. Швапхьата йгӏахӏахвпӏта, апхын агӏамта джьащахъва хӏва йызхьырцӏаз суратгӏврала анкъвакъвра акӏвдыршарныс. Асабиква йазгӏашыкъта апхын асуратква шырбауа ашвыга зигӏваква гӏадрысабапуамца ашвъа бгъьи йанырцӏатӏ. Асабиква райхӏарагӏв рыцӏа бзи йырбауа йщаласу ахъвмарраква ракӏвпӏ. Ауат йгӏаджвыквылыз ауыжвгӏанчӏвиквагьи щарда цӏуата йгӏдыруалагьи кьазу-кьазу йхъвмаритӏ. Ари хӏызхъвмаруа игра Твистер. Ущапӏы азеленый, агӏващ, акъапщи йыргылныс йтахъыпӏ. Асабиква алагерь апны тшадзапсырща угӏвзачва шӏыцгьи рауитӏ, йайчважвауа, йацхъвмаруа тшырбжьитӏ. Ансимшы апхьара сахӏат йыдзнашылуаз асабиква датшата йырпшыхитӏ, рхӏаль-шан рыцӏа цӏолата йгӏардыритӏ. Апхын апсщара зымгӏвагьи хӏазпшитӏ, асабиквагьи йазпшитӏ ауи апсщара. Хӏнайракӏ алагерь апны йалазра хӏхъвмара акӏвымкӏвагьи ауысаква щардагьи дхӏырдыритӏ. Абара щардагьи арисунокква къадхӏырцӏотӏ. Йнагӏвагӏвитӏ бзини, асабиква щарда йыгӏвра атахъитӏ, йныкъвара атахъитӏ, йрылахӏара атахъитӏ. Рчащагьи хъагьи бзидздзани хӏрайгвыгӏвитӏ, рхъвмарщагьи хӏрайгвыгӏвитӏ. Уадыргӏвана ашваква дхӏырдыритӏ, апхын йакврапсни, йыргвапхадзуни йгӏайитӏ асабичва. Даргьи рхӏватӏ ауи шыргвапху, датша кӏылагьи йгӏанажьым, йхӏлъакӏьыз зымгӏва рзыхӏчпитӏ. Аджвгьи чвгьара гьизихуам, йшхъвмаруша, аджв-аджв йшйыцхърагӏуша, абуи цӏыхъва хӏтагылапӏ. Даргьи уыс ачӏвыйа асабичвагьи йазыгӏбжьитӏ. Ахӏбара-цӏбара рдырани, ахӏба дгӏашылама угӏагылра атахъитӏ, дджвылцӏхума угӏагылра атахъитӏ, ауи хӏа йхӏхабзупӏ, ахабзара гьхӏрыдзам, хӏадынхалуатӏ хӏашӏамсуа. Асабиква адзахъвмаруа амацӏауырта апны джьгарта айшва йхвындыргылуаш арызкъква дрыхӏазыритӏ. Мшкӏы апны хын йдырчитӏ. Сабикӏ йфуш 125 сомкӏ акӏвшвитӏ. Алагерь анхагӏвчва асабипхьадзара тамшква ргвы пхата йшгӏатахуш, лахӏвара пшдза щардала йшрычвызлуш апш йамайчуа аджьащахъвараква рзадыргалитӏ. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏреспублика йапшта сынчӏва Адыгеягьи асквш швылъапӏитӏ. Ауи ашвхӏаусыгӏвала Адыгея йгӏатыцӏыз ауагӏахъа ачӏвагӏагӏвчва рнапӏлачпараквала йалаз агӏарбара хымшкӏы руацӏа Черкесск апны йакӏвшатӏ. Хӏреспубликаква йтабзазауа ауагӏахъаква сквшышвпхьадзарала йынкъвыргауа ацӏасква хабзаквала йбайапӏ. Ауат рхчара швабыжта йацхърагӏитӏ азъазара. Ари агӏарбарагьи ауи йаквшахӏатхитӏ. Йгӏадгылыз зымгӏва йрымаджьащахъвата йапшым атадзахраквала йрыпшдзу ауагӏахъа чгӏвычаква, аъамапсымаква, арыпшдзагаква дырхъвыхуан. Араъа йгӏарбаз пкъыгӏвипхьадза ачпара къару ду апщылапӏ. Ауи хӏазырхара ахъаз йъадзадынхалуа йгьымчыбжьыкӏым. Азъазара йапщылу ауагӏа швапха амырдырнысгьи лшара раутӏ. Аспорт дуней дукӏ йнадзитӏ. Ауи збзазара апны гылартакӏ азалызхуа ачкӏвынчви ахӏвсси рымгӏва шлашараслуш, агвымхара йшхънамхуаш щакь азгӏауымгуашта йауаштӏ. Аспорт бзи йызбаз дрыуа Псыжвкыт абзазагӏв Болжатов Муса. Ауи щарда мцӏуата самбола Россия апхъагылара аразна медаль йымата дгӏахъынхӏвыхтӏ. Аспорт тшадызкӏылта Псыжвкыт аспортзал атшыбжьараква йгӏайуа йапшым аныбыжь йту ачкӏвынчва щардагӏвыпӏ. Абжьагӏвыкӏ Йщмахва Муса дыздынхалуа асабиква дрыуа Болжатов Муса. Муса 13 сквша дыртапӏ, 7 сквша ацӏитӏта аспорт далапӏ. Рыцӏа йгвапхауа самбо акӏвпӏ. Спорт сымамкӏва сгьбзыбзуашызтӏ. Ашкол ащтахь спорт йацсырцитӏ. Июнь а 7 гӏашӏарышвта пщымшкӏы руацӏала Армавир апны йакӏвшаз самбала Россия апхъагылара апны Муса йгӏвбахауа гыларта гӏатигатӏ. Ауи адгара дазынадзара ахӏатырла быжьны кьыл 42 йнадзауа рквтала дабакӏытӏ. Санкт-Петербург, Москва, Казань йгьи Нижний Новгород йауаз аспортсменква дрынйатӏ. Йцӏыхъвахауа йакӏвымкӏва зымгӏва драйгӏайтӏ. Анкъвакъвраква дъадзарылаз швапха бзигьи йырхӏатӏ. Хӏъацаз Армавир щарда соперник сыман, шабгу закӏ гӏарылсхтӏ, йсымдыруаз йырдыруанта саргьи гӏасырдыртӏ. Россия шабгу самбо болевойквала йбзипӏ, болевойква гӏасырдыртӏ, приёмква йшлабакӏуа, замечанияла йшйгӏайуа, техника гӏасырдыртӏ. Самбала Россия апхъагылара спортсмента йалаз рпхьадзара 800 йнадзун, ауат зымгӏва рпны Булжатов Муса йакӏвпӏ рзны амедаль зчвхаз. Йапхъахауата СКФО анкъвакъвра хӏцатӏ. Ауи анкъвакъвра апны апхъагылара гьизгӏамгтӏ, йхпахауа гыларта гӏайгын. Россия тӏакӏв хӏаламшвауата йцун, Байчоров Пилал хӏва дъабара тренер бзикӏ дхӏымапӏ. Ауи драчважван дхӏзаларцӏатӏ. Даналарцӏагӏан са шсгвыгъузла йхпахауа гыларта ауаса тшашӏайырхушызшәа збан. И дабакӏуа дналагагӏан, сидурма, закӏы дайгӏайтӏ, гӏвба дайххытӏ, пщбахуз дайгӏайтӏ, йхвбахуз йара щта аб хӏва йалыхпӏта бдрылан, аб апны апхъагылара ахъала йабакӏван, укъару аумырган схӏватӏ, уацӏыхъван апхъагылара ахъала уабакӏыхра ахъала финал, ауаъа укъару гьуызхъахуашым схӏван. Дгӏалахатӏ, уацӏыхъван датша заджв дйабакӏтӏ, ауи дйайгӏайын, Нижний Новгород дауата ацӏай апхъагылара ахъала йабакӏван, уащагӏарата йчпаз дтыцӏын йгӏабакӏваз агьажьыр апны йгӏатагылаз аковёр. И замечание гӏайыртын, уацӏыхъван ауи амщтахь йгьизгӏамгхтӏ. Ну, ауаъагьи тӏакӏв йшцаз, йчпаквуз априёмква тӏакӏв таразта йчпазарквын, ацӏыхъва йнайырдзазарквын йасхӏвуз, ну, са сквпшырала йшыугьи дзайгӏайруашын. Уахьчӏвала Муса йгӏвбахауа гыларта гӏатигатӏ, ауаса ачкӏвынчӏва ауыла дгӏашӏамсуата рыцӏагьи апхъала дчӏвырхъара ймурадпӏ. Первое место йхӏтахъын, но ауаса йгӏаншатӏ, ауаса йатахъын. Рыцӏа бзита тшахӏрахӏазыритӏ в следующем году. Ужвыгьи Россия йазуштӏ, уже с отбором на чемпионат мира и чемпионат Европы. Саби бжьагӏвыта йаъу шабгу зымгӏвагьи хӏазакӏыпӏ, хӏапшыпӏ зымгӏвагьи атгараква хӏтахъыпӏта. Ну, Аллахӏ дизыразхатӏ, сызпшуаз аквпшыра йгӏасйырбатӏ. Ну, ужвы Аллахӏ йхӏвузтын, йхӏватӏ, йапхъахауа гыларта гьгӏазгуаштӏ, йхӏван. Кьычмахва Муса дыздынхалуа ачкӏвынчва аспорт йазъазу адгараква зму щардагӏв рылапӏ. Швапхата йгӏахӏахвпӏта, йазычпата тшгӏадырбитӏ Апса Малик, Къвыныжв Малик, Абытӏ Алим. Ауат хӏреспублика апны акӏвымкӏвагьи Россияла йакӏвшалауа анкъвакъвраква рпны адгара бзиква рымапӏ. Абытӏ Алим щардамцӏуата Грозна къала апны йакӏвшаз дзюдола СКФО анкъвакъвраква рпны зныбыжьла рыцӏа йахӏбачвакваз ргвып дрылата дабакӏытӏ йгьи йапхъахауа гыларта гӏатигарныс йымч аквхъатӏ. Абытргӏа рычкӏвын йапхъахауата СКФО самбола йапхъагылара гӏайгатӏ. Уацӏыхъван сквш 16 йырту ачкӏвынчваква, ауат рпны 17 сквша хӏадыртамкӏва дабакӏын йгӏвбахауа гыларта гӏатигатӏ, ужвы 18 сквша дырталтӏ. Россия хӏцан, ну, Россия ауи апш тӏакӏв йуысква гьаквымшватӏ, ауи амщтахь турнирквагьи джьакӏ гӏайгкватӏ, йара ужвы атгара йгӏауахвырквын ауи сквш 16 апны чвгьата йбзита йгӏатигатӏ, ауи са сайгвыргъьитӏ. Ну, йхӏтахъыпӏ, йзыстахъыпӏ ауи асаби, ну, йымакву йщагащаква зымгӏва бзипӏ абакӏра ахъала, дзюдола акӏвпӏ йызлагӏатигаз ауи гӏвбахауа гыларта. Йгӏайайбжьаз, кӏара гӏайазхуаз, йщтӏызхыз Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ауи, сидрума, азджьакӏ йырхӏвитӏта, вот са сидынхалан сйысрычпатӏ хӏвата. Аллахӏ дырзыразхатӏ, саби бжьагӏвыта йаъу шабгу зымгӏва, ауат руыс аламкӏва хӏсабиква зынгьи атгара гьрымчпушызтӏ. Тимур Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлаз хӏнатра алахӏыргитӏ. Сара Хъвына Фатима бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республикала шӏыпӏаквакӏ рпны йтучвымква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхъара градус 25-дза йхъалуаштӏ. Ацӏх 15 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхъара градус 23 йнадзуштӏ. Ацӏх 14 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 10 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа градус 22-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхъара 15 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвящённый столетию Юрия Никулина. 2 96 58. Категория 0+.